Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Hadirin hadirat jamaah maghrib yang semuanya dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama-tama, loni mai natopada sukkur maraja ri sesena tu Puang Allah Ta'ala. Nasaba fammase simatana ri todo di maneng, alhamdulillah, topada engka ritu hadere ri lalenna onrong mabbarakkae, sikira-kira pada makkattaiwi tu ri urennunna ritu Puang Allah Ta'ala. Mamagi-magi nassabari engkangetta ri onrong malebbi iye, nennia nassabari dua tellu fakkasiwa engkai pura papole, sehingga insya Allah pada engkaki ritu lolongi aseng asalamakeng, baik ku ri lino makkutoparo matti ri esso ri munrinna ritu Puang Allah Ta'ala. Salawat nennia pappassalama sukku manennungeng massa ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sininna to malebbiki hadir pada pertemuan yang lalu, purani bicara masalahna bangnge sibawa kame'e, yang merupakan juga adalah hal-hal yang masero sipatu yarega sunna ipapole sebelum ritu massempajakki. Yang selanjutnya juga adalah wa minas sunanil mutaqaddim ala sholati al istiyaku. Ya. Termasuk isunnakengngi riolo teng ripapolena sempajangnge, iyanaritu al-istiyaku, bersiwak atau massikat gigi, ya. Jadi siwak itu isunnaki iyaro narekko meloki massempajang, tungke-tungke melota massempajang. Engka tu biasa yelli, ya, kayu siwak. Mega makkokkoe ibalu iye. Sempo milinna. Mitte ipake. Ternyata itu kayu siwak, kelebihannya itu dia bisa menghilangkan bau mulut. Wedding napattedde iyaro baunna timutta. Dan hebatnya, yakko engka tau peddi isi, ya. Yaniro tumbu-tumbu iyaro cappa'na, apa yanu waena koro mapeddi ero, insyaallah itu bisa mengurangi itu, ya, rasa sakitnya. Tapi termasuk istiyak di sini, yakko pakeki sikat gigi, ya, itu juga termasuk bagian daripada siwak, nasaba engka muto iyaro Pepsodent misalnya pake, ko meloki ritu massempajang. Jadi ero narekko meloki massempajang, kanja'na ero massiwakki atau massikat gigiki jolo. Ya. Jadi, yakko meloki massempajang, iusahake ero dena jolo to manre, dena jolo to minung anu engke ritu baunna, bahkan dena jolo to mappelo sebelum ipapole ro sempajangngero. Ya. Kenapa Nabi itu melarang sahabatnya ke masjid yakko pura manre lasuna pute? Sebenarnya bukan persoalan bawang putihnya, tapi persoalan baunna. Nah, kita mau bandingkan tega maserru baunna pelo'e sibawa baunna lasuna pute. Jadi berarti itu juga dilarang sebenarnya. Yakko meloki tama ko masiji, usahakan yolo ipacci-paccingi, ya. Na biasa lalo engka tau melo mani tama ko babanna masiji'e, nappa iya gettikeng. Ye, sehingga itu membawa bau yang kurang sedap. Alamua deceng narekko sideppeki pada-padatta pappelo. Pikkuni ko sideppeki iyaro dena mabiasa. Soal tana pato. Tipelo bawawi mau. Selama massempajakki. Karena ada orang itu dia tidak bisa mencium bau seperti itu karena mungkin kan tidak terbiasa. Ya poko pada-padatta, wah, nasaba engkani uruntu'ni. Jadi itu ya, jadi tabe, ya, sikanja-kanja ya, ko meloki massempajang, ya, massika gigi, minimal igosok-gosok iyaro isitta, waega, dan seterusnya, napaki massempajang. Tama masiji e. Iya. Supaya hilang itu baunya. Nah, aga pelebbirenna ritu narekko massika gigi yarega massiwaki sebelum massempajang? Makkeda Nabitta, "Rak'atani bisiwakin." Dua rakaat sempajang ipapole ri ongkata pura massiwak atau massika gigi, khairum min sab'ina rak'atan bighairi siwakin. Masero lebbi naiya 70 rakanna sempajanna tau de nassiwa iyarega massika gigi. Wah, maladde memang sisalana. Dua rakaat bawa sempajatta, puraki massika gigi, 70 rakanna sempajanna tau de nassika gigi itu jauh, masih jauh. Bukan sama. De napada ye. Masoro lebbi mupi ero dua rakang ero dibanding yang tidak menggunakan siwak atau sikat gigi sebelum massempajang. Nah, makanya orang itu kalau punya siwak, naparikanto biasa. Naparikanto. Jadi, selebelo si massempajang, nagosok si. Iya. Nah, jadi itu bisa menghilangkan bau mulut itu, Pak. Ya, jadi makanja metto, ampai ro Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu menganjurkan seperti itu yang digunakan, ya. Jadi sekarang alhamdulillah sudah banyak dijual. Ya, di penjual-penjual biasa, penjual herbal, di penjual songkok dan sebagainya biasa banyak dijual. Sempo milinna. Ya. Kemudian selanjutnya yang disunahkan lagi adalah walubsul imamah. Menggunakan serban. Jadi, ero ko meloki massempajang, makanja pakeki serban-serban, surubeng-surubeng. Tapi biasanya kita ini tiwi muki surubeng, tapi pake massujadah. Okkomi yolote taro, ya. Kanja'na ripake, ya. Nasemanu bela, mega anggota massemmeng-semmeng. Iya tonaro je idi, anu makanja melo napogau anggotae, ti massemme ciapaja. Maga ko je tu mata gati gorota sedde itu yanu nasutai. Iye. Jadi sebenarnya kalau ada orang yang mau melakukan yang bagus, kita bersyukur, syukur, alhamdulillah. Ye. Ye. Alamo deceng narekko de nafotoi, napenre ko Facebook e. Asal ko mita anggota liwa ladde mana. Iye, jadi jangan kita, ya, aja ni kelle-kelle, ko engka to melo papole ro makessingnge, makanja iye. Ye. Ya. Makkeda Nabitta, "Rak'atani bi imamatin." Dua rakaat sempajang ipapole ri gaungkata massurubeng. Ya, khairu min sab'ina rak'atan bila imamatin. Masero lebbi na 70 rakaatna ko de to massurubeng. Jadi, wae memang. Iye, pada siwak e. Nah. Iye, luar biasa nih. Jadi, de na mariga yo ko depa, ko ni anu te taro, ya, ko e. Ya. Iye. Aja mo jolo tappa ya bomboi. Masalah ngamang anggota e. Kenapa? Liwat tu mesti, iye. Iye, ya itu. Tapi itu bisa digunakan, ya. Nah. Wedding toni mancaji pallawa-lawa cekke ko mane. Iya. Akko subui bosi-bosi toni. Ipake ni are. Iya. Iya. Kemudian, wa ayyudkhila fis sholati binasyatin. Iyaro ko melo ni massempajang, mesti bersemangat ki melo massempajang. Iye. Aja ti madodo rita, pokoknya bersemangat ki melo massempajang, iye. Semangat. Iye. Ya. Li'anna Allah zammal munafiqina, nasaba iyaro Puang Allah Ta'ala nacacca ladde to munafi'e ko massempajangi. Pekkogi sempajang to munafi'e, wa idza qamu ila sholati qamu kusala. Yakko munafi'e melo massempajang nasewi maka lemah, maka dulu. Nah, itu Allah tidak senang seperti itu. Mesti bersemangat ki. Ya, semangat ki. Ya, kemudian selanjutnya, wa faragul qalbi minasyawagili. Ko meloki massempajang, pakosongi jolo ero atitta pole sininna kesibukan-kesibukangnge. Ye. Makanya itu biasanya ko meloki massempajang tu mabbaca-baca. Ye. Melo linruki sesena Puang Allah Ta'ala pole gangguanna setangnge, ibacani paddoangengnge, Allah, Ilahi anta maksudi wa ridhaka matlubi, e Puang, idi'mi wakkattai. Riotami ritu usappa. Iya. Supaya betul-betul iyaro kosongi atitta pole sininna kesibukan-kesibukatta. Iya, pakosongi jolo. Aja ni ngerang maneng jolo jama-jamatta. Kemudian seterusnya, wattikhadhu sutra. Taroki ritu sutra. Yasengnge sutra pallawa-lawa. Pallawa-lawa, iyaro yolota ro. Ya, pallawa-lawa, sutra senna. Nah, bagaimana sutra ini? Makkeda anregurutta, wa maratibuha arba'un. Nah, eppa tingkatanna iyaro yasengnge sutra pallawa-lawa. Ya, bangsana, ya, itu juga termasuk sutra. Ye. Ya. Begitu. Aulaha yang paling bagus itu al-jidaru awil umudu, dinding atau tiang. Ya, jadi makanya itu saf pertama, kenapa mulia sekali? Karena iyaro langsung iyaro engka pallawata yolota, sutra. Ya. Ya, jadi itu pallawa-lawa, al-jidar. Makanya itu kalau kita mengambil saf, ya kita pilih saf pertama, saf bayar paling yang bagus. Ko mabberjamaah kita terutama, ya. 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 Atau alliri, misalnya massempajang sunaki. Makanya ero murinna ro alliri onroi, supaya de'na malomo lalo tau yolota ko massempajakki. Ya, itu. Nah, sebab ya memang kalau saf pertama itu saf malaikat tongeng-tongenna ya. Ya, makanja tu narekko saf pertama yonroi, safna malaikat e. Iyamiro bawang narekko saf pertama yonroi, yakko pura mabbere selleng tauwe, aja jolo tappa makkedde. Aja jolo tappa sala onroatta. Apa giling maneng tu tauwe? Majjali-jalingka, iya julingkai maneng tauwe ro, ya, mega saf munritta. Itu hati-hati ki. Nasaba iyatu ko masijie mesti engka pangadereng itaro. Taruki pangadereng. Harus kita itu beradab di dalam masjid. Sehingga narekko makkeda rissemmettoni makkeda masekeka matu, masijaka melo massu, sappaki onrong-onrong yang aman. Makkeda kokoka matu monroe, meloka massu matu, dena mega tau uganggu. Cari, namuni ro malebbi saf pertama, tapi giling maneng temmitaki kan majai. Iye, aga naseng anggotae, malluta-luta. Kan begitu, ya. Jadi ilellungi iyaro malebbi e, tapi justru weddingngi makkasolang. Iye. Jadi misalnya risemmeto kada de matu iya, iye, masijaka melo massu. Carilah tempat-tempat yang kira-kira aman, deni ganggu tauwe. Iye, akkoro iye. Kemudian yang kedua, tingkatan kedua sutra itu adalah ayyaghrisa asan amamahu. Malaki tekkeng, ko engka tekketta, yappacokeng ko yolota. Nah, ko misalnya mungkin di luar masjid lah begitu mungkin ya. Ya, katakanlah di, ko kiro mai saliwengnge, lapangan dan sebagainya, pacokeng koro yo, supaya de' naola tau yolota ro. Ya. Kemudian yang ketiga adalah ayyabsuta musalli kasajadatin. Iyaro tau massempajangnge mappalebbai sujadah. Sutra juga itu. Jadi bangsana ero sujadatta itu sutra asenna, pallawa. Iya. Jadi itu adalah bagian daripada pallawa-lawa ri tempota massempajang, itu sejadah. Jadi batas iyaro de' nawedding ilalui yolona to massempajangnge sebatas sejadahnya. Ayapo ko yolona de' namarigaga. Ako mabila-bila mu yolo ye. Karena yang dimaksud itu melewati di depan orang yang sholat adalah sebatas dia sujud sesungguhnya. Gangka iyaro nonroi sujud, de' nawedding yola. Tapi yakko iyo mabela-bela mua yolo mai, de' namarigaga iya. Apa mengatusi tu rejina rekko de' sisa-sisa nawedding yola tau yolona, apa misalni munri koro mai massempajang. Wih, de' nawedding lalo ko e. Namabela mua je koro mai ro. Jadi yang dimaksud di situ batas sutra itu adalah yang tidak boleh kita lewati sebatas dia sujud itu, tempat sujudnya. Nah. Kemudian yang keempat adalah ayyakhutta amamu khattan tawila. Maggarisiki. Jadi mutu garisi, amo garisi mi yebbu, itu juga sutra. Bagian penghalang bagi orang yang mau lewat, de' nawedding nalaloi koro ya. Sehingga narekko engka tau lalo, itu bisa kita halangi. Ya, aja majolo tappa yasokkangi ye. Bisa kita begini. Je matengngaki massempajang, bisa begini. Ilawai iyaro tau melo lalo. Ya. Ya. Namun sitengngana wedding soro isokkai tauwe, wedding isokka sitengngana. Tapi yakko wedding mupi ilawa-lawani, nah, apa iyatu ko ilawani nissenni tu. Maka wedding na wedding lalo tauwe. Ya. Ya. Aga bahayana ro narekko laloki yolona to massempajangnge? Makkedai Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Lau ya'lamul marru baina yadayil musalli maza alaihi minal ismi lakana ayyakifa arba'ina kharifan khairan lahu min ayyamurra baina yadayhi." Seandainya nissengi dosana tau laloi ri olona tau massempajangnge, maga dosana, nalebbirengngi ritu monro tettong arba'ina kharifan. Arba'ina kharifan ini ada yang mengatakan 40 tahun. Ya. 40 essona ritu, ya, 40, ya, iya. Banyak artinya ini kharifan, ya. Ya, menjadi 40. Kata maka 40 essona, 40 tahun. Monro tettong tuttu. Ya, dibanding dia melewati itu di depannya orang yang sholat. Nah, olehnya itu, ya kungka to massempajang, aja laloki nangka lalo okko yolona. Nah, tapi itu tadi sebatas tempat dia sujud. Ayaro nawedding yola ro. Ya, pammulang ro tettong, gangka nonroi sujud, de nawedding yola. Ya, apa ko mabela-bela mu yolona, de marigaga. Ya. Nah, kemudian, wa yuhramu aidan nahu julusin wa muddi rijlaini. Ya. Detto nawedding ritu narekko engka to massempajang, tudaki mappalempu, mappasilo, asenna di, mappalisojo. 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 Yakko ko Maros mappasirojo. Iye. Yakko engka to massempajang makkoro, de nawedding makkokiro yolona. Ipallempu ajeta, ko tudakki. Ya. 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 Magi de nawedding yangga illalo yolona. Yangga illalo yolona. Nah, jadi ko engka to massempajang, de dipallampe koro ajeta yolona to massempajang. Ya. Pale ko leu sisengi, wah, de nawedding. Nah, itu yolona. Ya. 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 Ya, jadi iyanaro hal-hal yang perlu diperhatikan, ya, ko meloki itu massempajang. Ya, harus persiapkan makkoro ya. Sekarang kita masuk faslun fi syuruti wujubi sholati wa sihhatiha. Seddi passaleng bicarengngi ritu sara wajibna sempajangnge nennia sara essana. Yasengnge sara wajib, engkapi iyaro persyaratangnge nappa wajibki massempajang. Iya tosi yasengnge sara essa, engkapi iyaro sarae, nappa essa sempajatta. Iyana tella sara essana sempajangnge. Jadi engka sara wajib, engka to sara essana. Ya, syarat persyaratanna iyaro nappa essa sempajangnge, engka to syaratna nappa wajib ipapole sempajangnge. Ya, syarat wajibna senna, ya. Makkedani ri guttakkoe, syurutu wujubi sholati sittatu asya'a. Naiya sara wajibna sempajangnge enneng sewwa-sewwa. Ya, enneng iyaro sara wajibna. Yang pertama adalah al-Islamu. Selleng pataunna. Ya. Wal bulugu, ballege'pi. Nah, ballege' yakko mabbicara umuru tauwe, yakko makkunrai 9 taung, yakko orane 15 taung, yakko mabbicara umuruki. Tapi untuk sekarang ini, banyak ditemukan itu, depa nagenna 9 taung umuru'na ri makkunrai, ballege'ni. Ada juga laki-laki yang belum sampai 15 tahun, ballege'ni, magi mungkin ada pengaruh lain. Ya, imma gi karena pengaruh media atau pengaruh pergaulan. Jadi, depa na sitaunna naratte umur sikoro, tapi ballege'ni karena ada penyebab, ya. Ya. Jadi, itu sekarang ini biasa engka anak masija ballege. Ya. Wal aqlu, sehat akkalenna. Jadi, ku engka tau ujangeng-jangeng, ya, de' nawajib massempajang. Ujangeng, saba' de' nasehat akkalenna. Ya. Wal khulu minal haidi wan nifasi, mapaccingi pole dara uleng-pulengnge sibawa dara nifase. Sehingga ko idi makkunraitta maddara uleng-pulengngi sibawa nifas, de' nawajib massempajang. Maka de' toga namadosa, de' namadosa karena pada saat itu tidak wajib. De' nawajib massempajang, bahkan yakko massempajangngi wedding madosa pada saat itu. Iya. Wa bulugu da'watin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Naratte dakwana Nabitta, engka palettukengngi dakwah. Sehingga narekko engka tau mabela onroanna, de' nengka nengkalinga ceramah, de' nengka nengkalinga dakwah, dia tidak tahu bahwa ada salat, engka kewajiban yang saya massempajang, maka orang itu tidak wajib salat. Saba' de' nengka nalettu dakwah koro. Rijai mabela ladde, de' gaga sigaga radio, de' gaga HP, de' gaga, pokokna de' gaga. Ya, jangkere'mi koro, timmoni misalnya. De' gaga si. Tidak ada juga orang berdakwah ke sana karena jauh. Nah, orang seperti itu tidak wajib karena dia tidak tahu bahwa ada kewajiban sholat. Nah, tapi itulah menjadi kewajiban kita semua untuk bagaimana menyampaikan dakwah, terutama dalam hal menyampaikan perintah sholat, supaya iyaro tau makkuaro kasi wedding toni massempajang. Ya, makanya itu kita berusaha bagaimana bisa sampai ke sana, ya. Wa wujudus sam'i awil basari. Engkapa paringkalingana siba pakkitanna. Yekko engka tau degaga paringkalingana, de toga pakkitanna, tidak wajib sholat itu. De nawajib massempajang tau degaga pakkitanna sibawa tau degaga paringkalingana. Nasaba magi, melo ifudang, de nangkalingai. Melo ifitang, de nitai. Jadi, tidak bisa dia paham. Ye. Makkeda pekko ni pale, de toga namadosa, dia tidak berdosa karena tidak wajib. Saba degaga paringkalingana, de to gaga pakkitanna. Iyapa tu ko de' mi nakkita tapi marengkalinga kan bisa disampaikan. Engka tu sempajang wajib papole makko carana, makko carana iya. Sapekkoni pale carani Pak Guru massempajang, iyako de' naulle tikkeng iyaro ko ipudangngi, icuritangngi, idampingi. Maka makkokko rokoki e, ipayani. Oh, nissenni, oh, makkokko sujuki, makkokko itidalki, idampingi, idampingi, pakedoi. Ya. Makkokko mattahiyaki, makko limattai. Itu. Karena bisa mendengar. Atau ada orang, dia tidak bisa mendengar, tapi bisa melihat. Tetap wajib massempajang, nasaba wedding ipitang. Kan sekarang itu ada namanya bahasa isyarat. Iya, engka bahasa isyarat, bahasa kode ipake. Nah, begini caranya. Ya. Nah, atau ipitassisengngi. Ya. Malah itu ada ceritanya orang itu, ada orang yang tidak bisa berbicara, tidak bisa mendengar, tapi, ya, bisa melihat. Ternyata dia bisa mendakwa orang-orang yang sehat itu. Pikku cara maddakwah, najello masiji, betul loko masiji massempajang. Seperti itu, ya. Jadi, narekko dua-duana degaga, degaga paringkalingana, de toga pakkitanna, itu tidak wajib sholat. De nawajib massempajang. Iya. Seterusnya, wa ammal majnunu wal mughma alaihi was sakran fala wujuba wala qada alaihim, lakin yajibu qada'i ala man ta'adda minhum. Ya, jadi ri sesena ro tau jagengnge, ya, tau jagengnge, iyaro ko pajani ujageng, ya, itu detto nakalla iyaro sempajanna. Ya, ko misalnya engka tau, biasa tu engka tau, sauni ujangenna. Ya. Iyaro tempona ro jangeng de nassempajang, detto nasuluri nasanre gurutta. Ya. Makkumutoro narekko engka tau, mugma, ya. Mugma alai itu, ya, pingsan, ya, pingsan dengan sendirinya, atau mabo'i, ya, mabo'i. Liwa' mabo'na ro wettuero, gangkanna engka sempajang naliweng. Makkeda anre gurutta, fala wujuba wala qada alaih. Detto ritu nawajib massempajang, kemudian detto nawajib nasuluri. Ya. Nah, kemudian wa alal murtaddi idza aslama. Makkotoro tau murtad e, pura massu selleng, de nassempajang wettuero, kemudian tama selleng, ya, detto makkeda nasuluri ro sempajanna tempona murtad, ya. Wala wujuba ala haidin wa nufasain wala qada alaihima. Detto nawajib ritu ri sesena tau maddaruleng pulengnge sibawa nipase, kemudian detto nasuluri. Jadi bangsa di makkunrai taro, kalau pole iyaro uleng puletta, iyarega nipaski, iyaro sempajang itettang iyaro, detto ni, detto isuluri. Magi de nisuluri, nasaba de nawajib massempajang wettuero. Ya. Selain, silaingengngi ritu narekko puasa. Yapo ko puasa, mesti nasuluri iyaro saliwenna Ramalang. Nah, jadi bangsana di makkunraitta, yakko siulengngi misalna, persis siesso melona tama Ramalang jaji ana'e. Berarti siuleng iyaro de nappuasa kasi. Ya. Kemudian begini. Yakko iyaro makkunraie de nappuasa narekko Ramalangi selain daripada nifas, nassabari de nappuasa nakkitaurengngi ritu kesehatanna ana'na. Jadi ana'na nassabari de nappuasa. Berarti ada orang lain menjadi penyebab sehingga ero makkunrai de nappuasa. Nakkitaureng kesehatan ana'na gangkanna de nappuasa Ramalang. Makkeda makkunrai bangsana iyaro mesti dua kennai. Nomoro seddi nasuluriwi puasana, Yang kedua, mesti makkamaja fidyah. Yasengnge fidyah, mabbereki anre tungke esso sesuai jumlah puasa yang ditinggalkan itu. Siaga ukuran yasengnge fidyah, lalenna tassisso itu 1 mud. Yasengnge 1 mud ipakkoi. Siagi-siagi nagala werre iyaro ko yasserokengngi, yen telah 1 mud setiap hari. Tapi iyaro ipake mangukkuru lima situju-tujue. Aja tosi na anakta isuro. Kena jolo, ukur jolo werre. Nah, dettona weddi, iyaro liwa loppona, tapi dena mariga lebbi sebenarnya, iya. Sehingga ada orang semage ko silitere sisso, bagus lagi, lebih bagus. Engkana tu lebbinna. Iya. Atau engka makkeda de, weddiga tassisipu sisso. Ah, wedding, wedding siuleng 30 sipu. Iya. Bisa lebih, tapi dena wedding kurang. Yakko lebih, engkana passidekkata lain selain daripada iyaro asenna fidyata. Jadi tabe idi makkure terutama, Pak, biasa ada orang salah dalam memahami ini. Biasa ero narekko engka makkunretta immana lolo, tama ramalang, de napuasa, mafidyah meni bawang. De naseluruh puasana. Padahal sebenarnya fidyah itu hanya tambahan. Yang pokok itu adalah mengganti puasa. Itu yang wajib sesungguhnya, iyaro fidyah tambahan mi. Tapi maderri engka makkunrai tambahanna napogau, pokoknya nabbiang. Ya. Kecuali narekko engka makkunrai mimmana repe. Yaseng mimmana repe, tungke tau mimmana. Mimmana iye tonge. Tama ramalang. Toppimo mimmana si. Toppinenna mimmana si. Mangka temadalle ladde. Kawettu temadalle, iya. Jadi, iyako mimmana repe tauwe, dena nasuluri puasana, mappidia mani bawang. Kenapa hanya membayar fidyah? Nasaba degaga wettunna untuk suluri puasana. Nasaba de'pa naselesai iyaro nifasna, asenna wettu menyusui itu, engka si anakna. Sangadi matu narekko pajani mimmana repe, pasti tu paja mimmana repe. Wadde tu situ kaka palettu tomatoa cia paja mimmana repe. Artinya ada masanya itu. Ya ko pajani ro kembali normal, itu harus dia berpuasa seperti biasanya. Nah, jadi itu. Nah, sining to malebbi engkae hadir. Kemudian selanjutnya, wa yu'marus sabiyyu dzakaran kana unsa biha li sab'i sinina. Iya parentangeng sempajangnge ri sesena ro anakta, baik oroane yarega makkunrai, iya ko naratteni 7 taung. Jadi ko 7 taung itu, harus tu disuruh massempajang. Bahkan yakko wa yudrabu alaihi li asyrin wujuban, yakko depa na 10 ni taung umuru'na depa nassempajang, wedding tu icampa-campa cedde babba. Ya, wedding ni babba-babba, ko purani tuli suro, 7 taunni tuli suro, depa nassempajang. Naratte 10 taung depa nassempajang, maka dia anre ko wedding tu babba-babba cedde. Wedding passa-passa cedde. Iya. Iya. Ya, itu. Iya. Ya. Ayamir banget ko ambo'na de nassempajang. Iya. Anakna tosi bapak-bapak cedde, bettuanna na calo bapakna, "Bapak, sempajaki, Bapak. De tu gaga bekalta ko de tassempajang." Apa dia betul? Pak pengajari. Ya. Jam berapa Isya? Masih ada? Ya, saya lanjutkan sedikit. Ya. Ya. Selanjutnya, wa syurutu sihhatiha sab'atun. Itu si syarat sahna sempajangnge pitu, ya. Yang pertama adalah taharatul a'dha'i min hadasaini al-akbar wal asghar. Mapaccingi lanro aleta pole dua haddese, haddese battoa, yarega haddese beccu. Ya, bettuanna de naweddikki junnukeng, de to naweddikki ritu de'ga jenne'ta ko meloki massempajang. Ya. Nah, jadi mesti ro mapacciki pole dua haddese ko meloki massempajang, ya. Nah, napassa sempajatta. Wa taharatul badani was saubi wal makani minan najasah. Musti mapaccing lanro aleta, pakeatta, iyarega onrotta massempajang pole ku najisi'e. Jadi iyaro ko meloki massempajang, perlu iyaro hati-hatiki, pare-paressa iyaro pakeatta, lanro aleta, palekajeta biasana tu, palekajeta, iya, dari tu mapaccingi pole bolae, tapi senna tamaki ko masije, wah, engka tai cicca pura yappeja, jadi itu perlu diperiksa semua, ya. Songkota engka maneng ti cicca maddekke yase'na, ya, itu kan perlu, baju taga siba onro menroi onro massempajang mesti ro dipastikan bersih, ya. Ya. Kemudian wasatru aurah. Itu tu lanro ale aure'ta. Wa hiya ma baina surati war rukbati minar rijali. Yakko urane, iyaro waje itu tu pammula posie lettu ko uttu'e, uttu'e, yakko urane. Nah, jadi ko engka tau melo massempajang, sikomiro kasi pakeanna ro, weddinni massempajang. Tapi ko loki mabberjama ko masije, wa, idi mitu nassitai-tai tauwe. Akkeda wae magi anggotae, de to kana masalah-salah. Ya. Ya, itu. Kemudian, wal amatu, tosi makkunraie, wa ma adal wajhi wal kaffaini minal hurra. Tosi ko makkunrai, urane naro sibawa hamba ya. Ya tosi ko makkunrai, seluruh tubuh, kecuali wajah dan kedua telapak tangan. Jadi itu nassabari bangsana idi makkunrai itu ya, ibukka iyaro pattutu'na tappata, yakko massempajakki. Nah, bagaimana dengan cadar? Jadi bangsana idi maccadar e, ko meloki massempajang mesti bukka iyaro, ibukka cadarta. De to na madosa ta ko ibukka cadar e, karena cadar itu tidak wajib. Cadar itu adalah hanya ade'nami makkunrai Arab riolo sebelum Islam. Ya. Tapi kalau ada orang mau bercadar, bisa saja. Tapi itu tidak wajib. Ya. Artinya, de nakkeda maccadar pato nappa dianggap syar'i. Ndak. Iyaro de naccadar, majjilbab bawang tidak syar'i, oh, ndak. Karena itu cadar hanya kebiasaan gayana makkunraie sebelum Islam. Itu cadar, ya. Tapi ko engka melo maccadar, makkokko de marigaga, ya, ndak apa-apa. Tapi jangan kita mengatakan yang belum bercadar itu belum sesuai dengan syariat. Oh, jangan. Karena yang wajib ditutup adalah seluruh tubuh kecuali wajah dan kedua telapak tangan. Berarti de'na marigaga ero fitang iyaro tappata idi makkunrai nasaba iyaro terutama ko massempajakki ya. Saba yekko maccadarki massempajang pikkuni. Berarti sujuki ero. Ko makko ya, kita. Sujuki ni ero. Na de nawedding sujuki sininna pakeatta maccinrolai ko kedo-kedota. De nawedding sujuki yase'na iko maccinrola ko lanro aleta ri wettu massempajatta. Itu nassabari di bangsana di urane ko massongkoki aja na mariolo ladde. Makkunrai tapi mai ko makkerudukki, bottope pake makkerudung, jangan terlalu ke bawah. Sehingga ko sujuki matu, deni sujuki yase'na. Atau mallebba layolo. Pak biasa to ko sujuki di makkunrai mallebba iyaro kerudutta layolo. De nawedding sujuki koro yase'na ro nasaba iyaro cappa'na kerudutta maccinrola ko kedo-kedota ri wettu massempajatta. Nasaba pale sujadae. Wah, sujada itu dia tidak mengikut ke gerakan-gerakan kita pada saat kita sholat. De nacinrola ko kedo-kedota, tette konroanna. Jadi de'na marigaga sujuki yase'na nasaba de'na cinrola ko kedo-kedota ri wettu massempajatta. Iya namo ko bottope surubeng, ya. Bangsana surubeng ko mallebba layolo, de nawedding sujuki yase'na nasaba maccinrola ko kedo-kedota ri wettu massempajatta. Seperti itu. Iya. Nah, itu. Akkalamengenna iyaro nakko engka tau tadangeng songko'na mariolo mettoha, purapa si massempajang tauwe, nappa okko si ritaro. Ya. De' nawedding ipake gayata ri wettu massempajatta makkono, saba' magi nalawai iyaro alinrota ri wettu massempajatta, tidak boleh. De' naweddikki makkoro ko massempajakki ya. Ya, masker ya. Wedding muga te massempajang ko mammaskerki. Ya, bisa saja karena apalagi kalau memang masih dalam keadaan darurat itu dibolehkan. Karena yang wajib itu kan ini. Yang wajib itu kan iyemi wajib. Ya. Ya, ya. Apalagi kalau misalnya darurat itu boleh kita menggunakan masker. Ya. Ya, insyaallah, tentu pertemuan berikutnya, kita akan sudah memasuki rukunna sempajangnge. Nah, kita sudah masuk mulai nanti, niat sampai terakhir itu kita akan bicarakan. Ya, pekko carana mattakabbere tauwe, pekko carana roko, pekko carana suju, pekko cara mattahiyat, dan seterusnya. Itu kita akan bahas insyaallah pada pertemuan yang akan datang, insyaallah. Mudah-mudahan kita senantiasa diberi kesehatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi kira-kira pura pasi ramalaka, Pak, di? Apa? Ya. Karena Ramadan, 2 April, berarti pura pasi ramalaka mana sambung. Ya, insyaallah, mudah-mudahan ya, temalampe maneng umuru, insyaallah, sehingga kita kembali melanjutkan ya kajian kita ini, agguruatta, terkhusus fikih, ya, fikih yang kita pelajari. Nah, saya kira demikian, terima kasih. Wabillahi taufiq wassa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.